Pandemi döneminde horlama hiç olmadığı kadar arttı. Neden? Kimimiz depresyona girdik, yemeğe verdik, kilo aldık. Kimimiz evden çalışmaya başladık, hareketsiz kaldık, kilo aldık gibi birçok faktöre bağlı horlamalarımız arttı. Ya da yaşlandık biraz, yine horlamaya başladık. Horlama neden önemli? Neden hastaların bu horlamasına yönelik tedavi yapmalıyız? Bunu vurgulamak istiyorum her şeyden önce. Horlama, yumuşak damak ve küçük dilin özellikle sırt üstü pozisyonda titreşimiyle ortaya çıkan bir sestir. Bu hastanın sağlıklı nefes alamamasına ve gece kaliteli uyku uyuyamamasına, gündüz de yorgun kalkmasına neden olur. Horlamanın birçok sebebi olabilir. Ben önceden horlamıyordum hocam, niye bu horlama çıktı diyorsanız, ya biraz yaşa bağlı, yumuşak damak kaslarının tonusu yani sertliği azalmış, gevşemiştir odur. Ya da biraz kilo almışsınızdır. Periferik dokular, periferik yağ dokuları özellikle baş boyun bölgesinde hava yolunu tıkıyordur. Yine aynı zamanda sizin burun tıkanıklığınız varsa yaşla birlikte vücut bunu tolere edememeye başlar ve hasta ağzı açık uyumaya, horlamaya daha meyilli hale gelir. Horladığımız zaman, kaliteli uyuyamadığımız zaman güne yorgun başlarız, keyifsiz oluruz. Bütün hücrelere daha az oksijen gider. Böylelikle de az yakıtla çalışan araba gibi, ben öyle tabir ediyorum özellikle erkeklere, tekleriz. Eski hafızamız kalmaz, eski yaşam enerjimiz kalmaz, iş performansımız kalmaz, kalp ritmimiz, tansiyon değerlerimiz bile değişkenlik göstermeye başlar. O yüzden horlamanız çok arttıysa, yorgun kalkmaya başladıysanız mutlaka ayrıntılı bir kulak burun boğaz muayenesi, burun tıkanıklıkları, boğaz yapınızın analiz edilmesi için önemli. Yine aynı şekilde kan değerlerinizin, vücut kitle indeksinin saptanması ve müdahale gerekiyorsa yapılması çok önemli. Tedavide de hastanın hangi segmentte, yani üst solunum yolunda akciğere gidene kadar hangi yolda bir tıkanıklığı varsa ona yönelik hem uyku testi hem de cerrahi ya da medikal tedaviler uygulanabilir.